salatu wassalam wa imaihi. Allar nobittú hoówa gulam accíl, morotfua, maiyafua. Ar nobi korim sallallahu alaihi wasallamor hádem hozon accíl? Endilla nobi korim sallallahu alaihi wasallam, inor mutaallik Allama Ibne Kathir Al Bidaya wan Nihaya kitabor maze likké, eçe hádem ókkol, gulam ókkol lekédde, eçe inor fúañti fúañti hítarar kessú zibonor cúndor cúndor hotá ókkol ainné, ziín imandar ókkole fúnile gom lage, alhamdulillah. Toi iín óilde añárar nobir hádem, nobir gulam, nobir góror maze accíl. Toi ítarar nam ókkol bihasabil huruf. Huruf mani Arobir maze, Arobi horof asé 28cúa. Alif, ba, ta, zar nam loiyóre alif asé, ítar age foribó. Íte mone hoilé cúro. Éilla gorí gorí tasalsul bóke tortib hoó, foronne fuainde elóm ókkole yián zane. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: فمنهم أسامة. Dekón, alif loiyóre cúru goijjé. Nobir gulam ókkolor bútottu boro sahabi, sahabir fua yó, Usama ibne Zaid, Abu Zaid al-Kalbi. Arobir uslub, Arobir lain torika beca beci cúndor. Añárar bútore ín nái. Ibáre hoódde ki ibá Usama, bafor nam Zaid, dadar nam Haritha, ibáre Abu Zaid hoiyóre mata, ibár kuniya. Ibá Zaidor baf. Yáni hámaká Zaidor baf hoilé ibáttu Zaid hoiyóre fua uggúa táka foribó de yián no. Ibár baf Zaid de tolla, yián loiyóre ibár baf, éilla hoiyóre mata, Arobir maze yián mochúr. ويقال أبو يزيد, ibáre Abu Zaid ó hoó za, Abu Yazid ó hoó. ويقال أبو محمد, alhamdulillah, iín bekkún ibár sirotor mutaallik, kiyá Abu Muhammad hoiyé de éilla hoór, ar kiyá Abu Yazid hoór. Almuhim, Abu Yazid houk, Abu Muhammad houk, Abu Zaid houk, ibár nam Usama ibne Zaid radiyallahu ta'ala anhu wa an abihi, maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ibni maulahu. Yáni maula hoóde zibá gulam accíl, ibáre eri di féla, azad gorí di féla, ibáre hoóde maula. Toi ítara gulam accíl ek thaimot, Allar nobi bekkúnore ki? Ítara hór gorí di féla, tuáñra azad, tuáñra ar gulam nái. Ekzon maincóre zodi gulam accíl de manúic ibáre azad di félailé, ibár gaar maze zedún jinis asé, jinis mani ki? Nicottú loti aiyó théng, añçu, ran, keñil, nagi, sina, duni hát, e siyara, matá, iín ekkán ekkán jinis no né? Allah taala uggúa gulamore azad dilé, ze azad diyé hítar ekkán ekkán jinis jahannamottún azad gorí di féla. Te eto boro fozilot, etolla Abu Bokor Siddikor sinar maze hotá iín gollil de etolla buli, ibáttu thiañ foicá accíl de bekkún hóros goijjé de kiyót? Maincór gulam kinire azad di félaité de, Belalore kinne de Abu Bokor Siddik. Tóile ibá Usama ibne Zaid, ibá añára Islamor taj, añára Islamor far ibá. Toi ibár bafó gulam accíl, ibáyó gulam accíl. Kiyólla gulamottú fua óile ibáyó ki? Gulam, gulamor fua gulam táke. Baf fut duní zon nobittún azad faiyóre maula. Wa hibbihi ibnu hibbi. Yián beci boro hotá. Honó imandar zodi duniyar maze e lokob yián fa, ó manúiccúare Allah taala ador goré. Yián uore ar ki ói fare? Faribó né? Akbor jinis óiye de ki, manúic duniya yiánottún Allah taalar muhábbot digiri yián loiyóre neelon. Tóile ehón ibá Zaid, Usama o Zaid baf fut duní zonore Allar nobi yián hoitó. Usamare ador goittó nobiye, Zaidore ador goittó. Te zare nobiye ador goríbo, ítare Allaye ador no goríbo? Min babi aula. Allar ador loiyóre nobiye ador goríbo de ibáre. Ane nobir ador keén goríyore faibo? Wa ummuhu, Usamar ma Ummu Aiman, ismaha Baraka, ibar mar nam Baraka. Barakare mataito de Aimanor ma. Ein logoyore mataito. كانت حاضنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في صغره. E maiyafua iba Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore hadana goijjé. Hadana tuáñra ere buzíba de, añára ekka ítara maincóre buzái diya foribó. Fuain ziín niki ehón gura táke, maa ókkol ehón ítara hono hono maa ókkol ham faiyé, gura fuain hoçé de goi? Hadana. Hadana mani gura fuaindóre fale de, gura fuaindóre sóole de, ibare hadana hoó. Toi e Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore gura táki de dud hábaiye de maiyafua ibar nam Saadiya. Ibáye maiyafua, ibáye Nobire saásita goittó de. Toi yiáno hom né? Ze maiyafuaye Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam cúñço obostár maze saásita goijjé. Tóile ítara femili ibá, guccí ibá, baf óite, fua óite, bou óite, beggúlun ki Nobir loiyóre bazáiya. Nobir loiyóre beci hañsé, etolla hubbi wa bin hubbi faiyé de. وممن آمن به قديما بعد بعثته صلى الله عليه وسلم. Ítara beggúlun Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam foila cúrur maze din Islamor awaz tuillí diya amana. Kobul goijjúm né no goijjúm, kalma foijjúm né no foijjúm, yián maze ekka hono manúic hono ekkán hamot ibattú bála no lagile ekka mumikka mare né, tin hafissá mare. Ítara yián no mare. Nobire ítara Islamor age lóti ere sine. Ibá hókkan baade, sóhigan baade oinnogan no hoibó. Hoi de tome hoi, añí Allar Rosul, tuáñra kalma fori ere iman ano, amana. Ítara iman ani felair. Añára to duk fair. Maincóre sóhigan buzáir, sóhigan losá na. Báfi saá foribó. Mocuwara gorá foribó. Foramorco gorá foribó. Íkka zaa foribó, úikka zaa foribó, híkka zaite zaite molokol mout aiyóre gola felaiyé hoboror bútore. Gol laiggé né saá. Kiyót? Beháñt. Akida. وقد أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر أيام حياته. Añí har hotá hoiddé yá? Usama, Allar nobir sahabi yó, ibar bafó sahabi. Há, toi, وأمه, ibar maa yó sahabiya, ibar maaye nobire cóñço tákite faillé. Yián ekkán miza ibálla bóliyore. Yián loiyore ibá alada honó maiyafuain dehá, yián dehá no faribó. Ibáye faribó de. Tóile cóñço tákite falon yián maar ham no né? Maar ham goríyore giyé maiyafua ibáye. Toi, وقد أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hoicca fua, musolmanor hoicca fua fúnis. No fúnodde, gom hotá fúnto no sódde. Tor hanor maze meça diyore raikkodde. وقد أمره رسول الله. Allar ahéri zomanar thaimor maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Usamare أمره, amir banai diyé de. Amir, lidar. Allar nobi ibare amir banai diyé kiyá? Ibá Kuraici né? No. Arobi né? Ibare Allar nobi Karim sallallahu alaihi wasallam amir banai diyé. Amir banai diyé de har uore? Umoror uore, Abu Bakar Siddikor uore. Hítarattú de ibár hotá mana foriyé, tobka diyé ibare. في آخر حياته، وكان عمره آنذاك. Hoicca fuaindor fúnte hoiddé kiyólla? Ibare Allar nobi eduggún muhajirin, ansari, sahaba ókkol tákanor baade ibare amir banai dedde, ibar umor 18 bosóijja fua. 18 bosóijja fuare ettóttor sahabi asé de, hítara beggúnor uore Allar nobi ibare amir banai diyé de. Toi, وتوفي وهو أمير على جيش كثيف منهم. وتوفي, Allar nobi ze ham ibare gosái dil, ham iyanor zimmadari adai gorónor maze ibar moot óiye. Iín óilde kamiyabi. وتوفي, ibá wafat óiye, yáni mori giyé, buzu gorí hotá buzu, buzu, entekal mentekal iín, lokbata hotá iín no hoilé bála óibo. Entekal, borkaf diyóre. Kuranor maze entekal lofzo iyan no aiyé to. Mata, mata, mata. Mata hoiyé de na, mata mani? Moijjé, uzu uzu hotá. Mata mani foran neli giyé goi, mori giyé goi. Mata Muhammadun, Abu Bakar Siddik hoiyé de. Tará ka mata Muhammadun hoiyé intekal hoór añárattún. Boro huzur, cóñço huzur hoiyé intekal. Moijjé hoilé hoiyé de biyadob. Nize biyadob, ar zonore biyadob hoite baza nai. Toi amir banai diyé. Ala jaishin kathir, boro lockor foujor. Fouj ibare, ibar hañsé aní di dóri inore gosílo. E fouj, tuáñra biyakkúnor amir iba. Amiror mani ki? Allah de Allar Rosule zeén mana goré, hók maze ibare mana goré. Héen iba. Toi amir banai diyé, hár uore, sahaba de muhajirin ansari ókkolor uore Umar ibn al-Khattab, ibar emarotor tole, Abu Bakar Siddik emarotor tole, لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم نصبه للإمامة. Amir banai don mani ibare imamoti gosai don. Nuwas iba goraibo de. Onora fúinno de monot nai ne? Ekzon amir, iba Allar nobi ibare sariya, sariya mani cúñço mikká uggwá foujor dhaáire. Ítarare ekzonore amir banaiyóre di beçáiye. Toi iba zar, zedún manúic asé biyakkúne buzedde, ibar dhoilla alem tarár bútore ar nai, ziba imam banai di ibare. Ibaye nuwas foradde, fottí rakator maze kulhuwallah di diyóre, kulhuwallah di diyóre. Taráttu ekka keran kalmi ki hoó de ki? Kulhuwallah di di, fottí din kulhuwallah. Fottí din tuñí ek dum mas háile tuáñttú moza laibo ni? Ek din Sulumani, ar ek din Halimani, ar ek din Kuran mas, Borka háile lokbada goille no moza laibo. Hoó de añárar endilla. Toi rai no fari hoiyé. Hoó de honó osubida nai. Tuáñra ar ekzon diyóre foró né, añí no foraiyum. Añí foraile ibá di foraiyum de. Toi ítara dekédde íbar uore forói ar nai. Tui fora. Ende honó dilla, kulhuwallah, kulhuwallah, toi endilla. Amir hoó de ibare mana gorí diba. فلما توفي صلى الله عليه وسلم وجيش أسامة مخيم بالجرف. Zettót maze Allar nobi sallallahu alaihi wasallam, durud corif hom foitto so tuáñra. Allar nobi wofat ói giyé goi, Allar nobir wofat ói thaim fura giyé goi, duniyar maze honikka tái no fare de. Allar nobittú yó zagói foijje, nobir age házar házar ambiya ókkol, rosul ókkol beggúnottú zagói foijje. Toi nobir ahér háyator maze ibare amir banai diyé, zikká zaibolla hoiyé zaibolla buli Modinattú neille. Modinattú neille zaiyóre ekkán zaga asé, ziyánore Jorof buli hoó, héddur foóñiccé, toi Allar nobi wofat óiye de yíanor hóbor Usamaye faiyé. Tóile ehón Allar nobi zibáye hókum diyé, híba zettót maze mori giyé goi, tóile ar muúmikká zonor ehón ar zai no faribó kiyólla, mori giyé goi, morar baade ki hoó ne no, ki hoó ne no hoó, yá iín hodún insánor ki, hé, ain kanunori. Toi استطلق أبو بكر من أسامة عمر بن الخطاب في الإقامة عنده ليستضيء برأيه فأطلقه له. استطلق أبو بكر. Toi Allar nobi wofat ói giyé goi, musolmanor ziyán ekkán coriyot, hé, gusol, kofon, dofon. E nalaik ziín naki ehón Kuran maner, hádis no maner, unor ahéri kilip añár hañsé foóñiccé de, ítara janazar nomazor inkar goré. Asole Kuranor maze janazar nomaz nai. Tolla hoiyé de ítara hádis inkar gorón mani Islam Kuranore binafsi inkar gorón. Toi nobire, hé? Gusol no de? Kofon no fida? Dofon no gore? Janaza no fore? Miskin. Allah taala unore buzibálla buliyóre toufik douk. Amin. Zettót maze nobire dofon gorí felaiyé, Modinawala muhajirin, Modinawala ansar, Makkawala muhajirin, ítara beggún ejma óiyore, joma óiyore Abu Bakar Siddikore holifa banai diyé, alhamdulillah. Hé, fitna nifi giyé goi, noóile oin zoli uçítto sail. Allah taala Modinar maze yián thánda goríyore, zibá niki khairul ummat ba'da Rasulillah, Allar Rosul.